Detik-detik diserang hujan badai di pinggir danau. Oh no! Keseruan ngaliwet pinggir danau. Awalnya cuma mendung aja guys, dan kita semua lagi pada sibuk akhirnya mulai memasak rasa beda. Sudah mulai turun rintik-rintik. Dan tara, pasca angin badai berlalu, kita semua makan bersama dengan keadaan basah kuyup. Alhamdulillah nasi dan lauknya bisa terselamatkan. Mari makan guys.